lo que el Perú tiene es que no está acostumbrado a estas desaceleraciones. Y entonces el gobierno se pone nervioso. Y la verdad es que en vez de ponerse nervioso, debería de levantar bandera y liderar, que es lo que hemos nosotros siempre recomendado. Nuestro presidente tiene que liderar, sus ministros tienen que liderar, y en ese proceso de liderazgo, además de concertar con las otras fuerzas políticas, se necesita trabajar de la mano del sector privado. El empresariado, yo pienso, está en mejor posición que el mismo gobierno a veces para encontrar soluciones, porque el empresariado está acostumbrado a hacer análisis bastante exhaustivos para tomar decisiones más acertadas, mientras que el gobierno tiende más a ser un improvisador. Entonces yo diría que más bien el gobierno, en vez de realmente no estar preparado, es que está un poco alarmado más de la cuenta, definitivamente, por esta desaceleración. El gobierno lo que está tratando de hacer es sobreregular, está respondiendo con regulación, más que con medidas de política pública que destraben las cosas. Entonces hay una gran tarea por hacer en el Perú para tratar de ver qué cosas están en el camino para acelerar las inversiones, no solo las mineras, sino todas las inversiones, y que realmente no son necesarias. Cuando hay sobreregulación, se le mete ruido al mercado y empieza la regulación, digamos, a sobreponerse a estas reglas de flujos naturales que el mismo mercado da. Yo creo que porque estamos hablando de minería sobre todo, uno de los puntos álgidos en los cuales pareciera que el Perú, digamos, ha acelerado un poco de más las regulaciones con respecto a emisiones ambientales. Nos pusimos de un día para otro a la par de países europeos, inclusive en algunos casos un poco más estrictos. Y sí es cierto que es urgente regular las emisiones. Por ejemplo, los combustibles peruanos todavía tienen límites altísimos de SO2, dicho en lenguaje químico, y necesitamos bajarlos porque son dañinos para la salud. Pero en términos de minería se han ido al otro extremo. Y yo creo que lo que tiene que hacer es regular, cierto, pero dar tiempo y hacerlo en forma escalada. Digamos, a alcanzar un nivel primero, después otro nivel, ir haciendo ajustes y hasta llegar a los límites en que realmente queremos llegar. Pero de un día para otro no podemos hacer ese tipo de cambios, porque realmente inciden a corto plazo, por lo menos, en la voluntad de invertir en el Perú.